毒劇物の扱いに際しては、手順を厳守せざるを得ない。Saat menangani zat beracun dan berbahaya, kita tidak punya pilihan selain mematuhi prosedur dengan ketat. 毒劇物の扱いに際しては、手順を厳守せざるを得ない。毒劇物。Zat beracun. 際して。Saat ketika. 厳守。Kepatuhan ketat. 毒劇物の扱いに際しては、手順を厳守せざるを得ない。無機顔料の混合にあたり、防塵マスクの着用は必須である。Saat mencampur pigmen anorganik, pemakaian masker debu adalah wajib. 無機顔料の混合にあたり、防塵マスクの着用は必須である。無機顔料。Pigmen anorganik. 混合。Pencampuran. 必須。Wajib. 無機顔料の混合にあたり、防塵マスクの着用は必須である。ナウターミキサーの洗浄を怠ると、品質低下を招きかねない。Jika lalai mencuci nauta mixer, hal itu bisa mengakibatkan penurunan kualitas. ナウターミキサーの洗浄を怠ると、品質低下を招きかねない。洗浄。Pencucian. 怠る。Lalai mengabaikan. 招きかねない。Bisa mengakibatkan. ナウターミキサーの洗浄を怠ると、品質低下を招きかねない。安全確認を行わないことには、スーパーミキサーを起動できない。Kecuali jika pemeriksaan keamanan dilakukan, super mixer tidak dapat dihidupkan. 安全確認を行わないことには、スーパーミキサーを起動できない。行わないことには、Kecuali jika dilakukan. 起動。Menghidupkan, start. 安全確認を行わないことには、スーパーミキサーを起動できない。円形振動ふるい機の網が破れていないか、確認するべきだ。Anda harus memeriksa apakah jaring mesin ayak getar bulat tidak robek. 円形振動ふるい機の網が破れていないか、確認するべきだ。網。Jaring. 破れる。Robek. べきだ。Harus. 円形振動ふるい機の網が破れていないか、確認するべきだ。有機顔料の色移りを防ぐべく、念入りに清掃を行った。Saya membersihkan dengan saksama untuk mencegah perpindahan warna dari pigmen organik. 有機顔料の色移りを防ぐべく、念入りに清掃を行った。色移り。Perpindahan warna. 防ぐべく。Untuk mencegah. 念入りに。Dengan saksama. 有機顔料の色移りを防ぐべく、念入りに清掃を行った。充填作業に先立ち、ロータリーバルブの点検を済ませておく。Sebelum pekerjaan pengemasan pengisian, selesaikan pemeriksaan rotary valve. 充填作業に先立ち、ロータリーバルブの点検を済ませておく。充填。Pengisian pengemasan. 先立ち。Sebelum. 済ませる。Menyelesaikan. 充填作業に先立ち、ロータリーバルブの点検を済ませておく。粉体が舞い上がらないように、静かに投入するほかない。Tidak ada cara lain selain memasukkannya dengan pelan agar bubuk tidak berterbangan. 粉体が舞い上がらないように、静かに投入するほかない。粉体。Bubuk. 舞い上がる。Berterbangan. ほかない。Tidak ada cara lain selain. 粉体が舞い上がらないように、静かに投入するほかない。サニタリー式ホッパーは清潔に保たれているに違いない。Hopper tipe sanitasi pasti dijaga kebersihannya. サニタリー式ホッパーは清潔に保たれているに違いない。
清潔、 bersih, 保つ menjaga, に違いない。pasti. サニタリー式ホッパーは清潔に保たれているに違いない。スクリュー式ホッパーの詰まりは直ちに報告せざるを得ない。Sumbatan pada hopper tipe skrup tidak ada pilihan selain harus segera dilaporkan. スクリュー式ホッパーの詰まりは直ちに報告せざるを得ない。つまり、 Sumbatan, 直ちに。 segera. スクリュー式ホッパーの詰まりは直ちに報告せざるを得ない。リボンミキサーの蓋が開いたままでは動かしっこない。Tidak mungkin menjalankannya jika tutup ribon mixer masih terbuka. リボンミキサーの蓋が開いたままでは動かしっこない。外、 Tutup, 動かしっこない。 tidak mungkin dijalankan. リボンミキサーの蓋が開いたままでは動かしっこない。充填量の誤差は機械の再調整によって改善しうる。 Kesalahan jumlah pengisian dapat diperbaiki melalui penyesuaian ulang mesin. 充填量の誤差は機械の再調整によって改善しうる。誤差、 Kesalahan selisih, 再調整、 penyesuaian ulang, L。 dapat mungkin. 充填量の誤差は機械の再調整によって改善しうる。ニューロングミシン機で袋の口を確実に縫うことだ。Jahitlah mulut karung dengan pasti menggunakan mesin jahit Nuulong. ニューロングミシン機で袋の口を確実に縫うことだ。確実に、 Dengan pasti. 縫う Menjahit. ことだ。 Harus sebaiknya, saran kuat. ニューロングミシン機で袋の口を確実に縫うことだ。インパルスヒートシーラーの温度が高すぎると袋が溶けかねない。 Jika suhu impulse heat sealer terlalu tinggi, kantong plastik bisa meleleh. インパルスヒートシーラーの温度が高すぎると袋が溶けかねない。温度、 Suhu, 溶ける。 meleleh. インパルスヒートシーラーの温度が高すぎると袋が溶けかねない。液物充填器を操作する上でバルブの確認は欠かせない。 Dalam mengoperasikan mesin pengisian cairan, pemeriksaan katup, valve, tidak boleh dilewatkan. 液物充填器を操作する上でバルブの確認は欠かせない。液物、 Cairan. 操作する上で Dalam, hal, mengoperasikan. 欠かせない。 Tidak boleh dilewatkan. 液物充填器を操作する上でバルブの確認は欠かせない。この顔料は水に溶けにくいため、長時間混ぜざるを得ない。 Karena pigmen ini sulit larut dalam air, mau tidak mau harus diaduk dalam waktu lama. この顔料は水に溶けにくいため、長時間混ぜざるを得ない。溶けにくい、 Sulit larut. 長時間、 Waktu yang lama. 混ぜる。 Mencampur, mengaduk. この顔料は水に溶けにくいため、長時間混ぜざるを得ない。作業中は、経験の有無を問わず、ルールを守るべきだ。 Selama bekerja, terlepas dari ada tidaknya pengalaman, aturan harus dipatuhi. 作業中は、経験の有無を問わず、ルールを守るべきだ。有無、 Ada tidaknya. 問わず。 Tanpa memandang, terlepas dari. 作業中は、経験の有無を問わず、ルールを守るべきだ。バルブを少し開けた途端、液体が勢いよく吹き出した。 Begitu katup dibuka sedikit, cairan menyembur keluar dengan kuat. バルブを少し開けた途端、液体が勢いよく吹き出した。
開けた途端、 begitu dibuka, 勢いよく、 dengan kuat, 吹き出した。 menyembur keluar, バルブを少し開けた途端、液体が勢いよく吹き出した。危険物を取り扱う以上、マニュアルを熟読しておくこと。 karena Anda menangani bahan berbahaya, Anda harus membaca buku panduan dengan saksama. 危険物を取り扱う以上、マニュアルを熟読しておくこと。取り扱う、 menangani, 以上、 karena, sudah seharusnya, 熟読。 membaca saksama, 危険物を取り扱う以上、マニュアルを熟読しておくこと。作業が終わったか終わらないかのうちに、次の指示が出た。 segera setelah pekerjaan selesai, instruksi berikutnya diberikan. 作業が終わったか終わらないかのうちに、次の指示が出た。終わるか、 baru saja selesai, 指示。 instruksi, 作業が終わったか終わらないかのうちに、次の指示が出た。防護服を着ないまま工場に入るわけにはいかない。 tidak mungkin, secara moral aturan, memasuki pabrik tanpa mengenakan pakaian pelindung. 防護服を着ないまま工場に入るわけにはいかない。防護服、 pakaian pelindung, わけにはいかない。 tidak mungkin, aturan moral. 防護服を着ないまま工場に入るわけにはいかない。液漏れが発生したとなれば、直ちにラインを止めるべきだ。 Jika terjadi kebocoran cairan, maka jalur produksi harus segera dihentikan. 液漏れが発生したとなれば、直ちにラインを止めるべきだ。液漏れ、 kebocoran cairan, 発生、 terjadi. となれば、 Jika, hal itu terjadi, 液漏れが発生したとなれば、直ちにラインを止めるべきだ。ミキサーの音からして、どこか故障しているに違いない。 dilihat dari suara misernya saja, pasti ada sesuatu yang rusak. ミキサーの音からして、どこか故障しているに違いない。からして、 dilihat darinya saja, 故障。 rusak. ミキサーの音からして、どこか故障しているに違いない。顔料の調合は、わずかなミスがクレームにつながりかねない。 Dalam pencampuran pigmen, kesalahan kecil sekalipun bisa menyebabkan komplain. 顔料の調合は、わずかなミスがクレームにつながりかねない。調合、 Pencampuran, resep, わずかな、 kecil sedikit, つながる。 terhubung menyebabkan. 顔料の調合は、わずかなミスがクレームにつながりかねない。計量器の使い方がわからないことには、作業を進めようがない。 Kecuali jika Anda tahu cara menggunakan timbangan, tidak ada cara untuk melanjutkan pekerjaan. 計量器の使い方がわからないことには、作業を進めようがない。計量器、 Timbangan, 進める、 melanjutkan. ようがない。 Tidak ada cara untuk. 計量器の使い方がわからないことには、作業を進めようがない。ホッパーの清掃が終わって初めて、次の原料を入れられる。 Hanya setelah pembersihan hopper selesai, bahan mentah berikutnya dapat dimasukkan. ホッパーの清掃が終わって初めて、次の原料を入れられる。手始めて、 Hanya setelah. 原料、 Bahan mentah. ホッパーの清掃が終わって初めて、次の原料を入れられる。混合時間が長ければ良いというものではない。 Bukan berarti waktu pencampuran yang lebih lama itu selalu lebih baik. 混合時間が長ければ良いというものではない。
長ければ Jika panjang lama. というものではない。Bukan berarti. 混合時間が長ければ良いというものではない。マニュアルに沿って小分け充填を行うほかない。Tidak ada pilihan lain selain melakukan pengisian eceran sesuai dengan buku panduan. マニュアルに沿って小分け充填を行うほかない。沿って、Sesuai dengan. 小分け。Eceran porsi kecil. マニュアルに沿って小分け充填を行うほかない。ヒートシーラーのタイマー設定を間違えっこないと思っていた。Saya pikir tidak mungkin saya salah mengatur timer head sealer. ヒートシーラーのタイマー設定を間違えっこないと思っていた。設定。Pengaturan. 間違える。Salah. 来ない。Tidak mungkin. ヒートシーラーのタイマー設定を間違えっこないと思っていた。本日の作業を終えるにあたり、全員で掃除をしよう。Pada saat mengakhiri pekerjaan hari ini, mari kita bersihkan bersama-sama. 本日の作業を終えるにあたり、全員で掃除をしよう。終える。Mengakhiri. にあたり。Pada saat ketika. 全員。Semua anggota. 本日の作業を終えるにあたり、全員で掃除をしよう。